Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 5 a neu 1 pan 20na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho pen sau mahmah in ah, hih Lai Siangtho sungah thu nam tampi hong hilh hi. Tuate sung panin a tomin nam thum kong hilhcian nuam hi. A masa pen in ah Topa Jesu i aana neihna, dawi a hawlkhiatna le ama nungzui dingin ah mi a teeltuamna, hih nam thum hih lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah kong hilh nuam hi. Topa Jesu le a nungzuipite pen gunkuang tawh pai in ah Gerasa gam lam zuanin a pai ciangin, gunkuang tung panin a tuah ciangin ah khanin nasepna a ngah dawi lut mi khat in ah han panin ah va pai in ah Topa Jesu dawn tuah hi. Tua dawi lut mipa, khanin nasepna a thuakpa pen khau tawh a kihen hangin kihen zo lo, kitom in ah a khaute botsat pahpah, a khe zong pan khih ta leh hen zo lo ahih manin amah pen han ah giak in ah a om hi. Bangzah ta in ah hehpih huai hiam cih pen hih mun santakah khanin nasepna a thuakte i haksatna hih Lai Siangtho sungah teltakin i mu hi. Tua dawi lut mipa in ah Topa Jesu a muh ciangin bang ci hiam cih leh, "A sang pen Pasian Tapa Jesu aw, kei bang hong cih nuam na hiam?" ci-in ah ama mai-ah boksuk in ah a hawlkhiat loh nadingin ah ngen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i mission in bang hiam? Mihingte pen dawi khut sung pan a honkhia ding ahih manin ah, "Nang kua na hi hiam? Hih mipa sung pan paikhia in," ci-in ah sawl hi. Tua a sawl ciangin ah Topa Jesu in aana nei ahih manin ama kammal khat pen tua dawi in ah thuak zo lo ahih manin tua mipa sung panin ah paikhia hi. Ahi zongin ah bang ngen hiam cih leh, "Vokte sungah ka lut nadingin zong khuan hong pia in," ci-in ah Topa Jesu kiangah na ngen lai hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah vokte sungah a lut nading phal ahih manin tua dawi pen mipa sung pan a paikhiat khit ciangin ah vokte sungah lut hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Cihnopna in ah leitung pen dawite gam ahih manin ah leitungah dawi vangliatna pen nasia mahmah hi. Ahi zongin tua dawi vangliatna a zo pen kua hiam? Topa Jesu ahi hi. Ei leitung mite in ah ei nguak tha tawh dawite kizo lo hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah eite tawh a om khop a, ei zong amah sungah i om ciangin ah tua dawi vangliatnate kizo a, dawite in ah ei hong kihta hi. Tua pen Pasian tanu tapa i suahna hi a, Khristiante adingin bang ni panin ah kipan dawite sangin ah vanglian zaw i hi hiam cih leh, tuisawpna i ngah ni panin ah dawite sangin ah i vanglian zaw hi. Tuisawpna i ngah ni pen ei sung panin dawi hawlkhiat ni, Pasian ei sungah hong lut ni, Kha Siangtho ei sungah hong lut in ah, tua ahih manin dawite sang vanglian zaw a, Pasian tanu tapa suak i hih manin tuisawpna a ngahsate pen dawite in ah kihta hi. Ahi zongin ah ze-etna i thuak ciangin bangci bang om thei hiam? Ei pen tuisawpna a ngah khinsa, Christmas hanthotna zong a sang khin, Kha Siangtho a sang khin hi mah ta lehang, ei sunga Topa Jesu a om lam, Kha Siangtho a om lam i phawk loh ciangin ah, ei i upna neu ahih manin dawite kikihta a, upna a neu a, dawite i kihtak a, Pasian tanu tapa i hih lam i kiphawk loh ciangin ah dawite in ah zong hong zo kik thei zel hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ei pen tuisawpna a ngahsa Pasian tanu tapa hi hang cih phawkin, ei sungah Kha Siangtho a om lam i phawk ciangin ah Pasian zong om takpi ahih manin dawite in ah hong ze-et zo lo hi. I pumpi zong hong zo lo a, ahi zongin ah i lungsim zong hong ze-et thei lai hi. I lungsim sungah Pasian in ah na hoih deih hi mah ta leh dawite in ah a hoih lo, a sia a i gamtat ding hong deih hi. Ahi zongin ah eite in ah Topa Jesu tawh kipawlkhawmin ei sungah Topa Jesu omsak lehang, a hoih le a hoih lo khentel thei in ah, a hoihte semin a hoih lote pel thei ding hi hang cih zong i Khristian nuntakna i zat ding a thupi pen ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i san ciangin amah in ah ei sung pan dawite hawlkhia, ei hong it ahih manin eite pen dawite hong nawngkaisak ding ut lo, deih lo hi cih i phawk ciangin ah ei a dingin ah lungnopna a lian pen ahi hi. Tua khit ciangin ah hih Khristian i suah khit ciangin ah i nasep ding i mission pen khat le khat kibang lo hi. Hih lai mun santakah damna a ngah mipa in ah Topa Jesu kiangah, "Na nung hong zuisak in, na nung hong zui nuam ing," a cih ciang Topa Jesu in bang ci hiam? "Na lawmte kiangah na om inla, Pasian in nang bangzah tan hong it hiam cih thu na hilh in," ci-in ah vaikhak hi. "Ka nung hong zui kei in," ci hi. Ahi zongin ah a nungzui dingte pen Peter te, James te, John te pen, "Ka nung hong zui in," ci-in ah sam pah hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna pen nam tampi om a, hih tuisawpna a pia dingte, nungzuipite a teeltuam ahi hi. Ahi zongin ah hih damna a ngah, ama sung pana dawi a hawlkhiatsak pa bangin ah a nungzui nuam hi mah taleh zuisak lo a, ahi zongin Pasian in a itna a tangko dingin ah na lawmte kiangah na hilh in ci-in vaikhak hi. Tua ahih manin eite zong Khristian i suah ciangin ah mi khempeuh in ah Pasian na i sep ding, Pasian in eite bangzah hong it ci-in ah mite tungah i tangko ding pen tavuan i nei hi. Ahi zongin tuisawpna piak theihna ahi zongin aana neihna, thuneihna i cih pen a nungzuipite tung bekah pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, "Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi," ci-in a nungzuipite bek na pia hi. Vangliatna khempeuh, lei-a ka neih, vana ka neih aana khempeuh pen note kong pia hi ci-in ah a nungzuipite tung bekah na pia a, mikim tungah na pia lo hi. Tua ahih manin ah ministerial priesthood ci-in ah ama i nungzuipi siampi za dingah a teeltuam mi om a, ahi zongin tua bangah a teel loh, "Na nung hong zui nuam ing," a cih ciang "Hong zui ken," ci a, hih banga amau i omna munah a lawm a gualte lakah Pasian nasem le teeltuam zong mi om hi. Tua ahih manin tuisawpna i ngah ciangin i sep i bawl dingin ah Pasian thu tangko ding hi a, tua Pasian thu i tangko khit ciangin a ban a ban in hih sakramentu thupha sanna nam sagihte a pia thei dingte le a sang dingin ah zong Pasian in teeltuam mi nei a, siampi za dingin ah a teeltuam le siampi za ding a teel loh mi om hi cih zong hih Lai Siangtho in zong hong theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, hih Lai Siangtho lungngai-in Topa Jesu i mission in ah dawite hawlkhiat ding, mihingte le dawite omkhawm lo ding, kikhensak ding, mihingte le Pasian omkhawm ding cih hong deih hi cih phawkin ah eite in ah i lungsim sungah zong Topa Jesu omsak ding, tua khit ciangin ah Topa Jesu ei sungah a om lam zong phawk ding, tua hileh dawite i zo ding hi. Tua bek tham loin hih Pasian hong itna, eite bangzah in hong it hiam cih pen mite tungah i tangko ding zong kisam a, tua bek tham loin ah mihing veve sung zong panin ah ama nungzui dingah a teeltuam mi om hi cih zong i phawk ding hong deih hi. Tua ahih manin hih lungdamna thute phawkin i nuntaknate sungah Topa Jesu deihna bang i gamtat zawh nang, eite hong teelna mun ciatciat tawh kituakin ah Pasian na hoihtak a i sep zawh nang hanciam ciat ni. Tua bangah hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.